Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Бюгюннгю бериуюбюз гитче шохчукъларыбызгъа аталады. Сабийлени джайгъы солуу кёзюулери болгъанын эсге ала беребиз бусагъатда таурухланы, сабийлеге аталгъан бериулени. Дерслери башланса, биз эфирге кюн сайын 2-ге джарымда чыкъгъаныбыз себебли, сабийле дерсде болгъан заманда дегенлигибизди, таурухлагъа да аз тынгыларыкъбыз. Бусагъатда уа сабийле юйде болгъан сагъатда гитче шохчукъларыбызгъа атаб, кёзюу-кёзюую бла бере турлукъбуз. Бюгюн да бек сейир таурухха тынгыларыкъсыз, сабийле. Таб уллула да сюйюб тынгыларыкъла. Джомакъ-джомакъ джолунга, агъач кюрек къолунга, джау сюртюлсюн тонунга, сом къошулсун сомунга, алтын мынчакъ бойнунга, тузлу гюттю къойнунга, гоппан боза къонакъгъа, тынгылагъыз джомакъгъа. Бир киши болуб элге башчы, аны бар эди юч джашы. Алим Джашар эди кичиси, тенг тюл элле ючюсю. Эки уллусу джигитле кёнчекликге, уугъа да джюрюйле. Ала келтириб сюрюуле. Алим Джашар а къатынла бла юйде. Кюнлени бир кюнюнде кийдиле омакъ кийимле. Экиси да атлагъа джер салыб, тебредиле сауут-саба алыб. Хыликке этдиле Алим Джашарны. Сен окъ эсе, сен кюлтабанны, сакъла былай къатынланы, къатын, билмейсе джылкъыда къайсыды атынг. Ачыуланды да секириб къобду. Излей кетиб, бир джюген табды. Джылкъыгъа барыб, зынгырдатды. Къарыусуз тайчыкъ джюгеннге чабды. Бу тайчыкъны сюрюб къыстады. Башха джанындан джюгенни зынгырдатды. Биягъы тайчыкъ келиб ауузлукъну къабды. Бу неге джарарыкъды деб къакъды. Кетиб барыб, ючюнчю зынгырдатды. Джукъ келсе деб, сюйюб сымарлады. Биягъы тайчыкъ келиб кёзюне къарады. Биягъы Алим Джашар аны къыстады. Барыб тёртюнчю джанындан да бир къагъайым, болмаса не мадар табайым? Къоркъуб олтурургъа болмайма. Сау болуб къарнашларымдан артха къалмайма. Мыдах барыб, тёртюнчю джанындан зынгырдатды. Ол хора тайчыкъ болуб, келиб, къулакъларын аллына джибериб, къатында хансны шыбырдатды. Алим Джашар тутуб джюген салды. Тайчыкъ эки джашар болду. Келтириб терлигин салды. Ол да ючлю болду. Джауурлугъун алыб къаблады. Тёртлю ат болуб къалды. Салды юсюне джерин. Бешли болуб бегитди белин. Секириб юсюне минди. Тюбюнде алтылы аджирни кёрдю. Штап деб къамчы бла урду, аджир кишнеб шын турду. Кеси да джетили болду. Джетилини джер тыймаз. Эр джигитни эл тыймаз. Хомух чабырны киймез, матух болсанг, къыз сюймез, — деп, бу сёзлени да айта, сауут-саба деп юйге къайта, экисини ызындан кетди. Узаймай сюрюп джетди. Алим Джашарны кёрдюле. Бек кючлю сейирсиндиле. «Бу ажиринг неди?» — дедиле. Онг джанын анга бердиле. Ала джол къоратып кетдиле. Юч джол айырылгъаннга джетдиле. «Мынга харамлыкъ этдиле, бизден айырылса», — дедиле. Сайлауну мынга бердиле. Сиз буюргъанча барайым, сиз айтхан оноугъа къарайым. Этигиз меннге да табын, мен джерледен джокъду хапарым. Тамадалары ортада къарады Алим Джашар таба. Узатды къамчи бла къолун, кёргюздю барлыкъ джолун. Биз да кетейик бу эки джолгъа. Юч кюнню ма бу халда тапхан затыбызны да алып, ма былайгъа джыйылыргъа. Мен айтханнга керексиз сыйыныргъа, менме сизден тамада. Унутмагъыз, юч келин да нёгерсиз къалгъандыла къалада. Ызыбыздан таралып, джылап, таш саладыла кече-кюн ала. Алим Джашар кетди джолуна. Сымарлай къарай тёрт джанына. Ол экиси да бирге болдула. Узакъ джолгъа кетип бара, Алим Джашар кёрдю бир къала. Тёгереги кёксюл чегет, чегетде ашаргъа джараулу кёгет. Талалары ариу кёгереди, къара суулары шоркъулдап келеди. Джери да ариу кюнбет, къаяны башында бир тешиги, бурулуп тютюню чыгъады. Кёрюнмейди къаяны эшиги, билмезсе, былайда ким бугъады? Бегитейим иги кесими, бармай къалсам да боллукъ эди, джаумуду, тосмуду? Барсам, даурсуз къоярмы, кирирге эшиги бошмуду? Къарным ач, кесим арып, бир палахха джолугъамамы барып? Ашаргъа не этейим, былай къалып, деп, бир кесек да солуп, Алим Джашар барды салып. Юй ишленип, дорбунну ичинде, къая да бери салынып юсюне, бир эмеген къатын джюн тарай. Чачы-башы да тозурай, хончалары да энгишге салынып, ёрге бир къылыч тагъылып. Хыны къарады эмеген къатын мынга. «Ой, анай, анай!» — деди бу анга. «Ой, балай!» — деди ол мынга. «Дженгил анай болдунг, ансы сеннге этерни билир эм. Дженгил балай болдунг, ансы къылыч бла башынгы тюшюрюр эм». «Ой, анай, бек узакъдан келеме, азыгъым джокъ, ачдан ёлеме. Меннге бир джукъ ашат, кесинг да къал рахат». «Ма бу онг джанынгда юйде аш-суу этилип хазыр, тамада джашыма келин келтирликме. Терен барма, кёрсе, ёлтюрлюкдю. Ол кетгенди джылкъы сюрюрге, бюгюн болджалыды келирге». Алим Джашар кирди юйге. Къоркъмай олтурду кийизге. Боза къуюп, джугъутур мюйюзге этилген затны къатды. Чыкъды, эшиклени джапды. Эмеген къатыннга: «Сау къал!» — деди. Чыгъып, атына минип кетди. Бир уллу суугъа джетди. Атын алай ийип, кёпюр къулакъгъа чёкдю. Бир заманда эшитилди гюнгеген. Джылкъыны кёпюрге келтирди сюрген. Джылкъы кёпюрге кирмеди, сескекленип, юркюп тебиреди. Сюрген, эмеген къатынны джашы, беш болуп аны башы, дугъур болуп кёзю, къашы, джамчыча сыртындады чачы. Эзбери кирмезча, кёпюрге бармай юркерча, алим джашармы барды мында? Нени кёресиз аллыгъызда? Ачыуланып, къамчы бла сермеди. Бешле аджирни белин юзду. Болмазча кёресе, деп, Алим джашар чартлап чыкъды. Эмегенни сермеп тутду, эки сюлдегенлей джыкъды. Уруп, башларын алды. Кеси хатасыз къалды. Экинчи кюн тюшгенде, биягъы кийимлери юсюнде, биягъы эмеген къатыннга барды, тюненеча тилеп, ашарыкъ алды. Экинчи джашыма келин келтирирге аш-суу этдим хазырлап. Бир да бир алгъыш эт, бир экичик, юччюк къап. Дженгил къап да дженгил кет, келсе, ол бизни сау къоймаз. Ашап сени этингден тоймаз. Къылычы кючлюдю, ол сени кесер, этингден тоюп тепсер. Бюгюн келир кюню джетгенди, той-оюнну бардырыргъа. Джылкъы сюрюрге кетгенди, юйню меннге аманат этгенди. Алим джашар барып тартды. Ашын ашады, бозасын ичди. Барып чёкдю биягъы кёпюрге. Мураты — муну да ёлтюрюрге. Джылкъы сюрюуюн да алыргъа, кеси къайгъысыз къалыргъа. Экинди болгъан заманда гюрюлдеди биягъы джолда эмеген къатынны ортанчы джашы. Бойнунда джети башы, къычырыкъ этип джылкъыны сюрдю, неден эсе да къоркъгъанларын билди. Ачыуланды да къамчы бла сермеди, алтылы аджирни экиге юлешди. Алим джашармы сакълай? — деп сёлешди. Мени сакъламазчамы кёресе? Бу джылкъыны къайры сюресе? Мени юсюм бла озуп, кимсе сен былай базып? Алим джашар ачыуланды, джекирип. Эмеген шашды, тюшдю атындан секирип. Экиси да тутушдула, буушдула. Хорлаялмай кюрешдиле, онгга, солгъа силдешдиле. Алим джашар бууду белинден, солутмайын къойду кёкюрегинден. Кёлтюрюп урду тюбюне, урду да башын кесди. Барып эмеген къатыннга ач болгъанын билдирди. Ишлей тургъан къатынны чам этди да кюлдюрдю. Гитче джашымы юйлендирирге хар неси да хазырды. Джылкъы сюрюрге кетгенди, болджалы бюгюн джетгенди. Келсе, уллу дауур этер, бизни башыбызны кесер. Кир да бир-эки къап, бозадан да бир тарт, — деп эмеген къатын, ишин къоймай, бургъанлай сыртын, Алим джашар кирди юйге. Сауутларын такъды чюйге. Биягъылай олтуруп джарашып, хычын табакъны джалады, боза гоппанны тюбюне къарады. Барды кёпюр къулагъына, тынгылай сууну шуулдагъанына. Бир заманда кёк кюкюрегенча гюрюлдеп, джылкъыны аякъ тауушу чыкъды. Алим Джашар секирип къопду, кёпюр тюбюнде сыр къатды. Джылкъыны эмеген джаш кёпюрге сюрдю. Джылкъы кёпюрден къоркъду, юркдю. Не кирмейсиз сиз? Мында Алим Джашармы сакълайды? — деп кючлю ачыуланды. Къамчи бла керилип урду, Джетили аджирни белин юзюп къойду. Кёрбашчамы кёресе? Джылкъыны къайдан сюрюп келесе? Менме бу кёпюрню иеси, кесине базгъан келип бир кёрсюн. Эмеген джаш атдан тюшюп, шкогун бойнундан тешип, хазырланды урушургъа, джан аямай буушургъа. Алим Джашар да, мынгайып марап, къалай тутайым деп къарап, бир-бирине джетдиле, тутушдула. Бу тогъуз баш эмеген къарнашларындан залим сермеген. Талай заманны кюрешип, бир-бирлерин аямай уруп, ауузлары къургъакъсып, тюкюрюклери къуруп, кюрешелле ичлери уруп, бир-бирин хорлаялмай солуп, тамам амалсыз болуп, эмеген Акъджал байталдан тиледи: «Къуйрукъ къылынг бла суу келтир!» — деди. Алим Джашар да айтды: «Къош туякъ тёре аджир, къуйрукъ къылынг бла суу джетдир». Эки ат да чабышдыла суугъа, аджир байталны сюрюп къыстады джылкъыгъа, къуйругъун суугъа булгъады, эмегенни юсюне чынгады. Сууун Алим Джашаргъа ичирди, Алим Джашаргъа кюч кирди, эмегенни тутуп тюпге салды. Къылыч бла уруп, башларын алды. Юч джылкъыны да сюрюп, джол айырылгъаннга барды. Къарнашларын тапды атсыз, сауутсуз, кеслери да ачдан къарыусуз. Алагъа ашатыргъа тайны кесди. Кеси гёзет этерге кетди. Экиси да отну къатында джатып, ай джарыкъ, кюн да батып, кёк чууакъ джулдузланы санарлай, ыйлыкъгъандан мадар излейдиле, табалмай. Алим Джашар юч эмегенни ёлтюрюп, кёп джылкъыны элтирикди деп сюрюп, бизни да къуру къолубуз, башыбыз, минерге джокъду кесибизни атыбыз. Джунчуп, къыйналып джаныбыз, сауут-саба болмайын тагъаргъа, керекди деп бир мадар табаргъа. Алим Джашарны къоратсакъ, сауутларын алып такъсакъ, джылкъыны кесибиз сюрдюк деп биз юйге барсакъ, халкъдан да бетлик аякъ алсакъ. Экиси да бу оноуну джаратып, джукъладыла тангнга дери. Къопдула, хымыл этип кёзлери, джылкъыны сюрдюле, джарап Алим Джашаргъа болушуп. Бир тап тюшсе деп марап, хар атламына къарап. Кече бола бир джерлеге джетдиле. Бир тар къошчукъда от этдиле. Алим Джашаргъа солу делле. Экиси да гёзет этерге кетдиле. Алим Джашар алагъа ышанып, айтхан сёзлерине ийнанып, тешинди да джатды мурджаргъа, бир бек тынчлыкълы джукъларгъа. Келип байладыла къылычны эшикге, мийиклиги туура тобукъдан кесерча, секирип урсанг, арлакъгъа барып хахай салдыла. Эй, Алим Джашар, джылкъыны бизден алдыла, джукълама да бери чап, сауутларынгы дженгил такъ. Джукъу арасында секирип урду къылычха кесин, бутларын юздюрдю, кесип ачыды, ташлады эсин. Къарнашла келип къаралла, муну ёллюгюн марадыла. Ёлдю деп тюзетдиле мурджаргъа, экиси да къан ичген мурдарла. Тюбюне салдыла терилик, чепкенин джапдыла юсюне. Кетдиле джылкъыны сюрюп, барадыла ойнай-кюле. Экинчи кюн юйге джетдиле. Элге аман хапар этдиле. Алим Джашар ёлдю, анда къалды, узакъда кёрюне салынды. Джашар къан джугъу болуп джатып, болгъанын къан джууп къызартып, бети акъ учхун болуп, джаны тюгел чыкъмай солуп, былай джан бере тургъанлай, джюреги да къарыусуз ургъанлай, юсюне келди бир киштик. Ол этди мынга игилик: джараларын таза джалады, къан кетгенни тохтатды, кёзлерин ачып къарады. Киштикни башын сылады, асыры ачыудан джылады. Была шох болуп тургъанлай, бир сокъур келди юсюне. Бир буу кийикни ёлтюрюп, аны да сыртына кёлтюрюп, аны да ашап бошаргъа, бир асхакъ келди къошха. Эки таякъгъа таянып, джугъутурну да кёлтюрюп алып: «Мени да къошугъуз нёгерге, джууап берирбиз келгеннге, тапханны арагъа салырбыз, биз бир къош болуп къалырбыз». Джугъутурну да бирге ашап, талай кюнню сагъышсыз джашап, бир кюнде бир чолакъ келди. Марал кийикни келтирип берди. «Мени да къошугъуз», — деди. «Барыбыз сенден къарыусуз, не отунсуз, не суусуз». Киштик туруп тиледи. «Джазгъа дери нёгер этигиз, — деди. — Толу юлюшюмю беригиз. Тамадамру джаргъа салыгъыз. Айтхан сёзюме ышансагъыз, мен сизни сау этерме, кеси джолума кетерме». Киштикни сёзюне ийнанып, джазгъа чыкъдыла къыйналып. Маджал юлюшню берип, ашатып, тамадамру джарда джатдырып, кеслери сууукъсурап, танг атдырып, былай бла кюнлерин ашырып, киштик джазгъа чыкъды. Эм алгъа сокъурну джутду, сау этди да чыгъарды. Сокъур кемсиз къууанды, экинчи къапды топалны, сау этди эки аягъын, атдыртды эки таягъын. Ючюнчю джутду чолакъны, сау этип чыгъарды къолларын. Чынг артында къоркъду алим Джашар: «Мени чыгъармайын ашар». Нёгерлерине айтды юретип: «Чыгъартыгъыз къоркъутуп, кюрешип, чырт да унамай къойса, киштикни ичин джарыгъыз, мени ашхындан алыгъыз». Алим Джашарны сермеп къапды, юч силкинип джутду. Бери чыгъаргъа унамай, сёзлерине да тынгыламай, бычакъ салдыла къарнына, джарып къарадыла ашхынына. Алим Джашарны алдыла, эки буту саппа-сау. Хар ким кетдиле юйлерине, джолда къууана, кюле. Миллет бла тутдула тенглик, болмай санларында кемлик. Алим Джашар кетди джолуна, бир таякъ алып къолуна. Талай кюнню джолда джюрюп, джылы джетгенин билип, ол кюннге джеталсам деп ашыгъып, кечелени къошады, кюн азлыкъ этип. Кёп къалмай юйюне джетерге, кёрдю бир сюрюучю джашчыкъны, эследи. Ёрге тура да тепсей, джырлай, ол тура да таралып джылай. Джашчыкъны чакъырып сорду: «Нек джылайса, нек джырлайса, не болгъанды сеннге?» Джашчыкъ айтды: «Джукъ да болмагъанд меннге. Бир джыл мындан алгъа джылкъы сюрюрге баргъанлай, ёлгенди Алим Джашар термилип. Эл битеу джылайды муну билип. Анга джетгенди къыйынлыкъ. Мен да эл бла тенг джылайма. Бюгюн анга аш берелле. Сюрюучюлеге да юлюшле келелле. Къатламала эсиме тюшсе, джырлайма, алай болмаса, олтуруп джылайма». Ариу айтып, джашчыкъны хош этди. Джылагъанына кёл этди. Кеси да джолуна кетди. Суу алыныучу Къара суугъа джетди. Бир къызчыкъ суугъа келди. Бетинг да джыламукъ кибик. Алим-Джашар анга сорду, джылагъанына джунчуп: «Не болгъанды, нек джылайса? Былай мыдах нек къарайса? Тюйгенмиди сени ананг, бармыды джугъунгда джаранг?» Алим-Джашар бир джыл мындан алгъа ёлгенд, анга кёп къыйынлыкъ джетгенди. Аны джыл ашын чачадыла, малын, мюлкюн да джоялла, гаммешлерин ашха соядыла, базыкъ къарынла тоялла. Тамбла некях этиледи, некях къурманлыкъ кеседиле. Биягъы базыкъла келедиле, къатынын эрге бередиле. Мен ол къатынны шапасы, джокъ эди кишиге хатасы. Бу къумгъан бла суу аллыкъма, джылай ызыма барлыкъма. Къатынны бетин, къолун джууаргъа буйрукъ тамблагъа, хазырларгъа. Келин джарашханды джыларгъа, не этейик джарлы Алим-Джашаргъа? Къызчыкъгъа ариу айтды, къумгъанны толтуруп узатды, эслетмей анга джюзюгюн атды, кючлю аманат салып айтды: «Сууну бек кесекчик къуярса, келин „Къуй, аслан“ деп къыджыраса, къумгъанны бютеу къантар, сора айтыр сеннге хапар», — деп ариу айтып ашырды. Джюзюкню ийгенин джашырды. Кеси да кетди ызындан, аш болгъан джерге гузаба. Юсюнде зыккыл кийимле, сакъалы, башы да джетип, танылламы деп къарады, тёгерекге иш этип. Бирем-бирем башха сынады. Киши къарамады сан этип. Къызчыкъ сууну элтгенлей, келин бет джууаргъа чёкгенлей, къызчыкъ тамчылатып къуйду, келин иги къуй деп бууду. Къызчыкъ къумгъанны къантартды, джюзюк къолгъа сылджырады. Джюзюкню тинтип къарады, танып, бир бек джылады. «Сууну ким къуйду?» — деп сорду. Сора тынгылы болду. «Садакъачыгъа бир джюк!» — делле. Тепси тюплеге олтуртдула. Ол ашады да тойду, теренине батмай къойду. Эшик алнында бир дауур, бары да туруп къарадыла. Алим-Джашарны аты, арыкъ, бузулуп сыфаты. Джер салдырмайын уруп, джашла кюрешип къагъып, юсюнде ойнай эди къазыкъ. «Мынга джер салып мингеннге уллу ёч барды», — дедиле. Киши къатына баралмады, башына джюген салалмады. «Мен бир кёрюрем», — деди, зыккыллары салына бу келген. Акъырын барды къатына, салып джер салды атына. Секирип юсюне минди, сауутларын да тиледи. Къатыны кёрюп таныды, сауутун, сабасын чыгъарды, узалып алып такъды. «Чыгъарыгъыз аманлыкъчыланы, эл къарап оноу этейик». Чыкъдыла джашла ийилип, кеслери да омакъ кийинип. Айтдыла аманлыкъ ишлерин, джазыкъсындырып кеслерин. Киши тынгыламады алагъа. «Элден тышына кетсинле, баш аманларын кёрсюнле», — деп къыстап ийдиле къыргъа, талагъа. Аны кёрмегенибиз кибик, ауруу, талау кёрмейик. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Саулукълу болугъуз, сабийле, эсен болугъуз, уллула.